Dlaczego Grace zmieniła przedszkole? Zmiana przedszkola była decyzją pani nauczycielki. Ja do końca nie zrozumiałam dlaczego. Coś mi tłumaczyli o tym, że tam, gdzie w tym nowym przedszkolu dzieci uczą się pisać i czytać, że są już na to gotowe, a w tym pierwszym przedszkolu, co byliśmy, to były dzieci, które jeszcze były jakby za małe czy za młode, nie wiem dokładnie. Może to chodziło o to, że Grace skończyła 3-latka i ją przenieśli do innej grupy, a że grupy są w innych budynkach, bo te przedszkola są od siebie oddalone, powiedziała 500 metrów, więc może tak to po prostu wygląda. Ale jej się bardzo podoba, zadomowiła się, przeniosło się wraz z nią kilka innych dzieci, więc tak. I jeszcze też to jest kwestia, że w maju rozpoczął się nowy rok szkolny w ogóle w Tajlandii i być może po prostu poszła do innej grupy, bo ta przeprowadzka Gracie była w maju.